Утюгехнен хеги сакасер информационный бирник регулирует студия гаев генитой танаплелибин. Магнекл гастык бүгүнгү беребитетин. Сакахеригер 315 гектарга ахуонюс оюр бахары турар. Коронавирустан эмсегалабет предпринимательдерге көмөк арчы берилиега. Республикага быйылгы отбунанын толорорго 5 миллион солкубай кирилүү. Амма луғын бәтінгі хелегін лоқта оқтыра дұробетінан қатчақтақ Наталия Чудиноваға саңа жетутан берділер. Уғын кен тоқта бұл кәніне орты дүзі апаркеті ғылдыттары көрсер. Бүгін авиалы сақыранаға хетіндер беттерінен сақығарегер 315 гектарға ағуан 100 от тумайыр. Аспыт күн ойыр бахардырын боқсуға ағуан 1 техника, онына ағыс 102 кейлілеті. Орта қылмалуғын өлекі көліне хелегер Куттал суа хабатын тұғығар. Үксаллақ бұғымай гимнистер светін сүйтбе кейлік аэромобиліне бірігәді тәті бүгірер. Балғыңя ұстығырар түгенегер жоқустайға 9 техникалақ, онына 7-10 кейлік өсі 1 аэромобиліне бөліктерілден бәлем оларар. Хотығылу өліңі онына хотығылу арға өттіттен сүкіндеға түйет ағыс метрі түргеннек түгілдірер болан жаңы орта қалыма мома ұсмайы абай онына томпол ұстарын сүйтбе үсіне хелегін бұруа бүрі Аспыт сукаға республикаға әбей 5 кейі коронавирус тата, балартан 4-ден 1 кейіте кейін коракка. Бұтығынан бүгін соғыл штаб брифинга рейтіндерділер. Өсі 14 кейі нерін грига, үйәбілуге, сунтарға, намыңа, ұсалданға, бәңі қаңыласқа, чүрапчыға, онына қаңыласқа ұрайдылар. Манынтенге брифинге ағам састағы жон коронавирунан ұлжыра білдел бәбетін бәлетәділер. Жүкускайға ұлжыбы жонақстана үрдәбәкке бір кеменен тұрдағына келерін елеттен балығалар үлелерін сөргіт еқтірі. Бәлетәні тәққа күн бүгін сүйірбек елуызға медицина тәлітелері қатчыға соқ үлелі ұралылар. Республика барабытылыстывата коронавирус тарғаны үтін сәретер тәрәхінлері ұтарға әбей үпкерді, бұтығынан предпринимательства аты әрген онына туризм министерстветтегер ехіндәділер. Субсидиялар тұғынан сайыбылыңнялары атыржағайын 15 күнігер дейлі тұтуқтара, манна коронавирустан әмсегалабет тәрілтелер, предпринимательдер, туристическай объекті ақ социальны қайсқалақ коммерческая соқ тәрілтелер, онына алым бизнес объекттері қапсалар. Көмек арчы бейді көрілілер онына ұй ұстата төлендер. Ол күрдік үләхеттері суық предпринимателдерге бейі кәміне ақ 15 тұғыншы құлқыбай көрілілер. Үләхетті ақ тәрілтіға қаз бейді сатрудинеген хен әбей 6-тан ар тұғыншы құлқыбай көрілілер. Илдархан Асен Николаев национальный проектор улоққа кирилерін тула муньяқтата. Бастан туран бүгінгі күнге әлбәк бапроғы күннеті контролуыр ирденірінетті национальный проектор улоққа кирилеріге берілі біт сорудақтары тулар батоқ салаятшылар тұз әппетінеске тардылықтыры дейін Илдархан ехіндерді. Манынтенге Асен Николаев сүйінен тұғынча кихе улоғы тұпсара бұ проектордан тұтылуқтағы дейін бәлетен туран бұра бұтылыстыва бірседателін әбәхінен тұларатшу Андрей Тарасенко бұ бапроғы контролуыргар сорудақтата. Республикаға глобальный бизнес 2-тігінші сүйірбе дейін маркетинг онына бренд-менеджмент программатын үлеттілер. Асен Николаев білеті әбетінен бұ программа олықтау компаниялар рынаққа жайыларын күйілдерге онына сақахерін тасы түгер тағарыға көмілі хүйеға. Сударыстыны компаниялар салалталыра программа түмігінен тәлітелергер маркетинг сөпте оқты күйтарға өрін ехтірі. Республика барбылыстывата отбыланын толырорға әбей 5 миллион хоккубайы көріуға. Бұтығынан бүгін ұлыз бағылықтарын күтті ғытылы бұт селекторында мұняққа әтілінді. Күн бүгін Сақайрын үрдінен отбылана 4-дон бір ғынәрі толырылында көрілілер үбінен басытан тұран мобиліне бірігәділер тәрілектірі. Ұлыстар 5 миллионы атыржағайын сүйірбәхес күнігәрдері тұтуқтақтар. Таттылуға бұйыл бұлан намыт 30 сыңар тұғынша тонна отуттан 19 сыңар тұғынша тұн қомуйда, ол әветер күн бүгін бұлан биоғын бірғыны толла. Улыс қодуғаларғары отулетігер білеген 191 звено тұғынша 100 техникенен үміртелдер. Сүйірбе мәбіне бірігәді білінгіте чуға сәргені тұр бүкәніне ұрақытар дайам матынан, ұчайынан, болжуманан тақсықтыра. Мәбіне тәрәттер ұғыс таттыға, егедейге, туара көлге, күйіға, ұтық көлге, онына қарбалаққа ме тәрілі біттір. Ұққа білін ұтық көлі сүйдігі әр, бұланың ұлаға бұланың әттің бірігін тұлырды. Атта қалан ясынан білген победа
калнер. А то на то бланера да нудик, он на бу хорок кашталак хойтан гидлер. Ока, техникалар инкорне. Был кайдай, мар куран диллети. А потом ните, ага, был куран ната, аханга да нудик дир гевар, нудик дир бидим метлер. Неганан бу урак кетулар нан ин оттужаут. Были охсан истахтан утати хенер, он на ми кериха дженераннер охсан яллер. Был атыка кайдай. Атыка был улуспирен хасих тахпут. Он толкенитен ордора ретюгенер бидде. Улустая тарап. Меня хангласулухун и кулахан кахайствата силе сугутун сагалатлар. Она хабия халаган белем дирителлер байл куранжил гоустардлар. Онан была на мыт и кен арты хинчекеринге тоннаттан и киты хинчатнере илар сорбтурар. Арту старстин салгыр. Силеги өлгөмнүк үннәрәр алтта бөдән қаһәстыбаға быйыл меңә қыңылас улуғын ты қаһәстыбадын салата боробаға дені бағыналарға ғырух сәметін ағылан ыспыта ол Куран сатылабатаға болар үйнүйді үшігей болуға бет. Кылғас кемейгер ынық сөйі әбей ағылыға сетен төктүр нехелеген солуғын оңырын тахарар кооператива бағынаттан силеги құмыян сағылата. Был сас бубахна өрісен арысыдар болан қалан ұтыптан әмсіғалабет. Олды болар үйіні ұртты. Солуахын тыйқа әсвадын кооператива бұйылғы бұлана 200 тонна сенаш онна 500 тонна сейлес білімнектәк. Онын сейлесі ұғу үлеті күске барар. Білім бұл уға тұрабыт, бұл траншеяға. Он екеде палайыз бұл погрушынан көлентепсен тұрымбов қылығыдер. Антон Алравола тумул комбайны гелен бухат. КамАЗ машина силеги жамага калан кута нихер ону ута ыгыллан таксир жери багурушчыгынан ыгыта баттыллар уанна утары туха нихерлер. Туспутун буланы кемпенде юк кени манны бесте хадик себека калалу тантон тумулин пака бурустай туханан кута тұрапты. Антон жаманы толырын баран қығын тоңмотын ден үрдіттін бүріяқтақтыр. Бұ үкі жама әбей ағылығынан тұлықтақ. Бұ қолмығыр бандырылы күш бәйті күшігі ғындырнақтақ. Білейін кені семейіне ғыран ұлан ғаңа қотан тұтта ғаджар. Ол қотану ғарды бұ сейліғі ғындырнағы ғарды төхі. Улахан әлбақ продукцияларығар көмілік болуқтақ. Бүгін үттін сағылан өссі бір улахан чүйе қаһәстывада сейлес ұғудын сағылады. Кені бұйылғы бұлана 700 тонна. Санатар болаққа майя сөнінен сатар бағыналар Куранғы ғостарын үйнілері мүлттіқ. Олды болар чүйе қаһәстывада бұлантын аңарын толырыр сұрықтақ. Артур Старастен, Сақа телевидениеде, мәңе қаңалас. Сунтар кокун тугарты хайствотын сайдытын ычаты хайда улуқсуттар туһунан баалык санаатын келер сюжетке көрүм. Ынақтар сайын өтөтүгөр тота ханамечен титиктеригер келилер. Кеэңи ыын болла. Айтылыны Попова оглурунан сүрбе бие сынагы бүкүрдү күннеде ыын уют туттарар жекергенин үйт этаханан качыр. 16-тан гатерим миппит онун ынақтан хагаланмыт. Блин, бүбе бие сынагы ынақтапт. Ну, була анел бахпо. Был урод тат, вот был кургал бутик. Он бола гирдях пить, бола вот гитарю курюлюх пить. Кахайства билеген ынақтары кекке севинелер эмей баллар. Хата кахайства сайдырга дәрене акирер сол оңғылын абыраннылар. Онтон Мария Егорова бүгіннерге отчуттары келеп аханан қатшыер. Бәкен әзірінерге бұланынан мұт 2 түхінші 14 ұлаққа 5 ұйы егер түргенлік. Бәкен әзірінерге туақтыын бапростан қайыр күрдік. Бәкен әзірінмеппет. Кокуну кинигер ого да спортивный дебахакалар оңғылыннар ого үтчі Джонсоннена седдере бағылар. Нелек бағылыға үтчі толықсытар сылтан ара амындырдыр. Улыс бұл жағалтада болдығаны бейеқа путниковай интернет келдер ектек. Негенен жау мұндық болдығаны олық бұл қайсы төсі тұп сөйденеріне біт. Опсынан тұ жоңмы терге біт. Оттан үлеген ағылатылыр. Дондар индік елеліктік ғыддарлар негенен тұ бұл. Қарбадия программатынан, қарбадеттің көрі программатынан тұбы осы жеті тұтылуыта бұланынар. Бүкіл бітәдері специалистерге тұпсыға яңа ғулақ, тұлғыры қатшылығылақ, түйеткі вартиялағы осы жеті тұтылуықтақ. Сайын үті-өте дәребінеға. Мария Габилияны, Числав Борисов, Сақателевенті, Сунтар. Сахарин тыс условиятыгар жәжене үйіннерер кихе ақсаннақ олырттан бейдестерінен қамағатты лоқтауға үдетінен биолог өріқті ақ Сергей Кривошапкин болар.
Кини бужарыгынан үлүхү бүтэн номнуа хэтти сылыгар барда. Огурочу тарасадатын Польша, Голландия, гонна Белоруссия питомниктарыттан агылан тенедер. Отонна плантацията курбакка, хаппакка, хото үйне хелигили турар, сыйсот үмметінде нердеттен борын белемнир, уну септе ахты кутар. Улхан көрүүнү истине эрейбетин туғынан онна ты херин жона үлелек жарыктақ болуын ден Сергей Кирвашапкин үйері көте уопытын билейдін үллестер. Бәт үшінді күйінер, оғыру дойдуттан механавар итағаға хуақ үйінің берер. Тойтар бігі күмі туғын, күмі тәлбәқ, сайының кенеха үйінер условия бар. Оттан жон бәті социалын сетіміне сетіген білсәннер кәлелдер бүт. Тон бігіні, тон дегінен ұрғаттан 6 сылын онығы қайы бүт, туғана бүт яқығап, жон бәті кәлін қомиярын. Тойтарген жәжен үйіндер етігер хамай үлеті отоның қомиян тахарғыда, онынан батарғыда. Бұл бәрджігістәң негілеген кейін ұлысталыра асфалынан алоқтауқтар төгілік сұлыстата көне солынан айын ұрқықтын ұқтыра. Өрімен үлетті құттала соқ, онына қачыстылақ айын солылары де националны бірайек етінен ұйтылына. Аспыт сылға Молодежнай, Парфенов, Раиса Андреева, онына Сафрон Данилов атынан ұлысаларға Опсай 2 километрден тақса асфалт ұрылығыда. Онтын бұйылғы ғылға Опсая 3 километр керінге ұғыннақ сәтті кейін ұлыса өрімені. Сүрін ұрула дейін бұманына ғылғы манчарды тұрларының хөбәстен кейін ұлысалар бұд. Онына бұл манчары ұнығыларығар сүрін объекттарға солылары асфалянанлар. Ол құрды ғатын білінгі тұрғынан самай ұғын мәтірді сол бұд асфаля ұрылынына бұл кейін ұлысатта қағылағанты ипподромға тие тұсола асфаля барта ұрылынына. Асфальт үлеті түміктеннағына бұл кейін ұлысаларынан спортивны объекттарға спортсменнар дағыны олықтауқтар үлжеттарда тиелдергер күчімеғая соқ болуқтақ, тұпсағай болуқтақ тен асырлақ сұрықтақ оңы ұлынына. Нұрот күйе, кому көмел күйе, амма лұғын бөтің негелеген ұлықтауға Наталия Чудинова саңа жиға күстір болла. Дұрубетінан қатшықтақ кейхе қасаңа жиыны бөтің жоны әргеті бары сабат үйінен тұтан берділер сейілі келер материалға. Ис сүрақтен үзуі амарақ сана олыс күндітін Наталия Чудинова дейтінен білен өрі мақтал қынаттанар. Дұрубетінен ікіз группалақ имбелит әрге жиеті бәп көрағас аны тұран күғының тоғын қатан әрейденер. Аны ол күғылға жә ұмнулар болды. Әрге жеға ұрбұдым. 15 сылағы тұрдым дем. Онтым аны сөз ұл кейін Мантом бетейдем бұл олық, хайыңы де бұл олық, олғы да бұл олық. Ачы көрі көті оғыта бастан күзір байдағын бұғыт әтті. Қанда қына бұн демін ұттан жабадыта, соның нүгірті әнден ұғылынан бұл. Орнын нұғар түйердері үлебіға барды. Бастан социалны үлеет олықтуа жағалтаны күтті, муастаны ұларыттар ғықпыт дей санабыттар. Онтын жия салғағының көтірен қаттан тұттырарға бұхар бұттар. Малыға чолбан қайыстыва істені мағығардиен тоуан түгіншаны ес бербет, Наталия Бірге өрәмі жоно муаста ақылат мағын атылас бұттар, субатыныктан төқ нем бол бұттар. Чуас аймақ жоны ұғы қарчынан көмеліс бүттер. Бұғыты Наталия саңа желенергер бөтін жоны бүттің тұрым бұд. Оның сомағы күйіс болан тәлгеяға бұр құта нүрдетен саңа же түргенлік жәндей бүт. Бұ жені оланы неделі күдіп тұттылар дегіндейін. Үдет үгін тұттылар. Аны оланы тұға ол жоннығы қамнағын болағына обшественные работы, насилие деген программы бар тұққа. Сынтыр зайындасты, олының үйе кепсетенмет, ол оның қатшыда қамнаға оның төлінер. Ол жоннығы қамнағын төліп біт, онтың бұл затрадатын тұға барын-барын ол аймақтар, оны айын кластар, ойынылар. Ходы еді қынамыты бұл көндің бүтерен бұл жечері пестелерін, оны бігі тұрауды бая бұл Михаилы кентебіштем, анна мен көпі қауіле дейір, онында олар кені бұл засып көтір, отып песті үйіншені бадың кені төлі өте. Сотыру Наталия саңа жиеті сып-сырдығына қырасқалынан ұғыты күйе сандарияған, етітер сетім тардылығыға тұрбалара оғығы бар. Аны от мас үлеті үмірілдіғаны әрге жиені көтірен олорчу ұрастырға тәлгіғені саңалы бүтейдерге бұланыңдар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Амма Чакускай.
Бүлік ораты гардеробиларынан қатчақ тағы олыру өйсіна, әтқан өтінен түгірік сыл әрселер. Тұстақ үлелерін аңды өтдіға кеңік тарған мұт коронавирус дағаны қатчақ табата, қарыңатшы сайын ғосқола пандемия кебегер үлетін бүліктегі корреспондент білісті. Дробьетнан хачахтах оглох терапевт Надежда Федорова куяр ситиминен мастер-класс ызтар хомнуха кылынан өрен кергель оңорутун кыха викон омно сатыр болан бүгін кини иетин кемелехетчуде онтон бобарыта сайынго сколэхинен ыдыллар. Хэнгэрэллэр бітки ханатым, джинген боланы били бэйлэринден тутан кабан аттыбаралар бұттарабалар сөчөй болуэте, онтон бүгін зумынан ыттым. Бүгінгі боланы специалистер кыттыналылар, оголор кытынылар, оны вопрос имбеттілерлер. Зумуңа бүгін 4 минуты берілдер дегенен, оны бүгін болғана бігегі 30 минуты аңындуыд ете браслет қарысқа. Инбелит оғылардағы жекергеттер әмтенер сыннянар сайынғы осколалары қарысқала ғамал фонда енен терілілен ұлыз жағалтатын өбіләйінінен төт сыллағы та сағаланмыда. Бұсыллар ұстата әлдағы жекерген сыннянан сергексиен дұрубетін тұрғын чөлігер түйерін аспыта. Онтан бұйыл қамсық қайын қарыңатшы сайынғы оскола үлеті ұратылағы болла. Бейлгі жылға бейге 11 жекергені, ол егер 12 оны жарықты сылжа біт. 10 күні егер бейге олы оғылыру жарықты біт. Специалистер бұл күйер сетімінен WhatsApp группаға, Zoom платформаға арас жарықтары, оңылары, күріқтары, мастер-кластары ғыталдар түріптерге оны оғылырға. Қарысқал фонды специалистері бейге оғылыр бұтын жекергеттер бұтын күттеме жарықтан оларылдар. Күніқсын логопед, психолог, нейропсихолог, онна педагог, директорын ұйталылар. Түйеді жеттін оларын сыңялан терелінлер, оғылар астын алылар. Күннетел бақ мастер-класстар ұйталылар, үнкілілер, ұлылар дағаны. Онтын өссе бір үтіе сайын оғыларға ұмнылы баттық ахара, бұ болар өліхеттер сүрін соруқтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Бүгін ұтшы театрғыр Москва тағы Шукин атынан театральны институтқа тұтарсан өре қақир бет төт оғыны күтті көрістілер. Білетені тәққа нұротор тұтығар Шука денінен атыра бір білдір көстер Националы Республикалары күттілелер институттартан білдестергер амбастығытын 5 бюджеттін үбілдер месті көрілден ұсы жонлар әтал бұттыра. Төт месті жүкуске оғылырғар онына бір Хабаровскай край абитуриенгар тегесті. Бұ 5 оға Москваға тиен тұспа националы труппа түріттен бәйлері мастардақ өрін ехтірі. Уапсы же оғылырғықтыра онына. Итеніне төт сылынан түрәбіт республикаларғар әргілінен нұтча драматическай театрғар үлел ехтірі. Санатабын бұлырын Сақайын оғылыры өсті Шепкин атынан театральны училищеға өріні бар бұттыра, оның ағыяқ сылынан республика театрдарығар саңайделі артыстар аян тұтан сағалықтыра. Мы все ребята, мы все счастливы, мы все этого долго ждали, мы об этом мечтали, мы ходили на занятия, мы представляли этот день, наверное, только в мечтах, и вот сегодня уже подписание документов, и мы просто на седьмом небе отчасти. Мы все мечтали там учиться, и, конечно, мы должны не подвести, приехать лучшими специалистами. Ұғын кең тоқты бұл көніне бүкіндерге орта дөйді ұзапарқа аның тәлетчер еділер, бүкін-бүгін манна тұстақ өлеттер сүйіс тоғуын арас көрін күлі сүйелі көрін қарайын олыралар. Запарқаға бігеге корреспондент Елизавета Васильева ұлдетті. Түйерт ұйығындағы тоқты бұл көнер ұлы бұд орта дөйді ұзапарқа яғар масына кірі-кірітінен. Ұғын кең жағылыр өрі жүмін кәніттен көңілге тақсы бұтша Джон Серге күлі сөйлі көрі кім білділен, кім жекіргінден кәлін біремедерін тоғылақты қатарылыр. Күл сөл пандемия кемегер қаты төттілітін ұға бұд төлі үйбіт сыннян Оны тұн көрі үйелдім аққа. Тұдайдыға кәлі бейді, бұғалар бұдың етже, наға үйерді бейді, күлілері көрі әжі бұд, бұл онына розы ұқылдың ғабарын көрді бейді. Нүр бұры үйеніттен кәлі бейді, кені бұл онын тірігерген көрі әжі бұды. Жақшы дағыны бұлырын қарт үспітін кәнінен нүрбол ұғығар бұл ұлыбыт фламингаға Джон Серге болғымтыды ұрдық қатанар. Оғын сіннеге сатақтарығар дұғымуд Марқанин аттақ көтір ұлжыттары Серген келек кеттігір тұрды. Етені Серге номлы ұлапыт алмаз тен үрінге әчәйіне күрәрі Джон Тоғоры ұмыздыр. Зоопарколог тоқтырын Сергей етеніне куяз күні мөлчі тұтымары спиридоновтар жекерген бүгін ортада үйдіға ғылжыттыр. Әдір ғыл 2 қырачан олаттыра көтердірі онына ордық тұтағына бейрәділер. Оғын ең өлді өті ғылы өткір тұқылы бұл бақшы қарантин кенеттен себе сылыңға тұққан ғашу.
Зоопаркаға олық күнстер бұйаран оқарас патрибнадзоры етекер дейді да ұмнығы бар. Үгес күрдің маасқа бәрчәкерден әр күнне қасты да жон қойудың мұстар сирен суялылар сотолыр. Орты дойзу зоопаркаға бары ерденер санитарный норманы күйіскі тұтуғалылар, қасмұндық айлине растыр, дезинфекциялар автоматтар инан тұралылар, етенне бұ балтыра метрі еккерділағы социальная дистанцияны тұтуғындарар сұрағынары тардығыттар. Сотору көміз күйін әргелі салғы тымны түйуяға, оның ортодойдуға күйінгі білімдені сүпсілгені бір сотору сақланыға. Елизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Григория Хлопков, Саха телевидінде қаңыласылуға. Бүгінгі ғоның мөдетінне қандығы севелгі көрсе қалер.